yang kekal buat selama-lamanya. Tapi dalam masa yang sama jangan lupa bahkan kamu di dunia ini. Jadi itulah matlamat dan juga tujuan kita hidup di dunia ini. Maka sebab itulah kita sebagai umat Islam, orang yang beriman, mengaku diri kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti akan tidak merasa jemuh dengan setiap usaha dan juga pengorbanan yang kita lakukan. Selagi kita ni ada hayat di kandung badan, selagi itulah kita kena berusaha dan seterusnya kita kejar untuk mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau baca tentang sejarah almarhum Habib Noh bin Muhammad bin Ahmad Al-Habsyi, beliau adalah seorang insan yang betul luhur jiwa dan juga hatinya, suka membantu manusia yang memerlukan, suka kepada kanak-kanak. Ini selaras dengan ajaran ataupun selaras dengan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau juga tidak lupa untuk menyampaikan dakwah Islamiah. Hingga kalau kita lihat dalam beliau menyebarkan Islam, ramai di kalangan mereka yang bukan Islam sendiri memeluk agama Islam. Ini yang kita mengambil pengajaran yang ada pada almarhum Habib Noh bin Muhammad bin Ahmad Al-Habsyi. Sebab itulah kalau kita lihat beliau dikenang sebagai seorang soleh yang bukan hanya kuat beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, rajin beribadah, tetapi dalam masa yang sama beliau juga menjalankan tugasnya untuk menyebarkan ajaran Islam yang suci ini. Maka sebab itu kalau kita lihat perjuangan beliau Habib Noh ini dikenang hingga sekarang kerana beliau telah berkorban jiwa dan raganya. Beliau sanggup bersusah payah, namun dalam masa yang sama beliau tidak lupa tanggungjawabnya untuk mendidik dan juga memastikan tanggungjawabnya kepada keluarga. Dan apa yang penting sekali kalau kita lihat, mencontohi dan mengikut contoh tauladan yang baik daripada orang yang soleh ini amat-amat digalakkan dan sangat-sangat dituntut. Kenapa? Kerana apabila kita mengikut jejak langkah mereka, kita sentiasa mencontohi amalan dan perbuatan mereka, bermakna kita nanti akan bersama-sama mereka nanti di padang mahsyar. Seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, anta ma'a man ahbabta, engkau berserta siapa yang kamu cintai. Sebab itu kecintaan yang ada pada diri kita ini kita kena buktikan. Kalau kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti Rasulullah akan memberikan syafaat kepada kita. Contohnya kita perbanyakkan mengikut sunnah yang apa yang Rasulullah buat dalam kehidupan kita seharian. Yang paling mudah sekali kalau kita lihat, kita bersama anak dan isteri kita istiqamah dalam melaksanakan solat berjamaah. Inilah salah satu daripada sunnah-sunnah. Kadang-kadang kalau kita lihat dalam amalan sunnah ni, kita lihat macam berat, tetapi sebenarnya mudah. Dalam kehidupan kita seharian, kita nak tidur pun kita mengikut apa yang Rasulullah buat, itu juga adalah sunnah. Kita bangun dari tidur, kita baca doa-doa yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu juga sunnah. Jadi setiap perbuatan sunnah yang kita kerjakan, dia mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana Allah menjelaskan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguhnya ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu uswah, uswatun hasanah, contoh yang baik yang perlu kita ikuti dan juga kita contohi dalam kehidupan kita. Waimah yang paling mudah sikit nak makan, kita mencuci tangan, makan dengan tangan kanan, kita baca bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Itu semudah itu. Kita masuki masjid, kita duduk di dalam masjid dengan kita meniatkan i'tikaf sambil kita sembahyang tahiyatul masjid, nantikan solat, itu juga sunnah banyak sekali. Maka sebab itulah kita perlu mempelajari dan juga mempertingkatkan ilmu pengetahuan kita tentang kehidupan kita, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan sehariannya bersama keluarganya
bersama sahabat, bersama masyarakat, bersama orang-orang yang bukan Islam. Inilah yang perlu kita contohi dalam hidup kita. InsyaAllah apabila kita mencontohi perbuatan-perbuatan yang baik yang datang dari Rasulullah SAW, maka insya-Allah hidup kita akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Qul, kata Allah, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakanlah wahai Muhammad, jika kamu betul-betul cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kamu mengikut aku, yakni mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana Rasulullah diutuskan oleh Allah sebagai manusia untuk kita contohi. Kalaulah manusia yang menjadi contoh sebagai ikutannya mudah, kalau Allah utuskan malaikat, payah. Malaikat tidak tidur, malaikat tidak makan dan minum, malaikat tidak berumah tangga, malaikat selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak mampu. Jadi Allah utuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah manusia, tapi bukan sembarang manusia. Manusia yang istimewa yang Allah berikan. Maka sebab itu mencontohi segala perbuatannya bermakna kita cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah telah memilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai apa? Ikutan dalam kehidupan kita. Dalam ayat yang lain Allah mengatakan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan tidak aku utuskan kau wahai Muhammad menjadi apa? Rahmah bagi seluruh sekalian alam. Jadi Rasulullah diutuskan oleh Allah, ini bermakna kasih sayang tadi ditibarkan kepada sekalian makhluk, bukan hanya kepada manusia saja, tetapi kepada makhluk yang bernama apa? Binatang, kepada pohon-pohon. Mengapa? Maknanya pohon-pohon pun kita tidak boleh buat sembarang, tebang sembarangan. Kerana apa? Kalau pokok-pokok semua ditebang, gunung-gunung ditebas, maka akan berlakulah musibah, berlakulah disebut sebagai apa? Sebagai bencana alam. Dan saat ketika Rasulullah mengajarkan kepada kita supaya bersifat ihsan kepada binatang juga. Jadi Rasulullah mengajarkan kita, apabila kita nak menyembelih seekor binatang tadi, pastikan sembelihan kita itu tidak menyeksa binatang tadi sampai ke tahap begitu sekalipun. Pisaunya dah nak tajam, jangan sembelih di depan binatang yang lain. Dan satu ketika pernah binatang yang bernama unta ini dibebankan dengan apa? Barang dan juga pundakannya oleh majikannya. Dan saat ketika itu binatang yang bernama apa? Unta ni datang kepada Rasulullah SAW dan dia menangis. Dan Rasulullah SAW diberikan kelebihan memahami perasaan binatang tadi. Lantas Rasulullah memanggil majikan tadi atau tuannya tadi supaya jangan membebankan binatang tadi dengan meletakkan barang yang memberatkan. Kenapa? Kerana binatang juga adalah makhluk Allah SWT. Inilah sifat ihsan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita sebagai umatnya mencontohi segala apa yang telah dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pastinya akan bawa rahmat. Maka sebab itu rahmah yang disebutkan sini adalah kasih sayang yang perlu kita curahkan kepada sesiapa saja yang kita tahu. Dan insya-Allah sempena dengan ketibaan haul Habib Noor ini, insya-Allah majlis daripada jam pukul 3 petang nanti, pada Sabtu nanti, akan menceritakan tentang bagaimana perjuangan para sahabat, bagaimana perjuangan orang-orang salafus salih yang terdahulu, termasuk para sahabat. Tentu sekali Rasulullah sebagai ikutan kita akan kita perolehi melalui tausiah-tausiah yang akan disampaikan, insya-Allah. Mudah-mudahan kita dapat mencontohi perilaku yang baik, dan seterusnya kita akan mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. In yansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Jika kamu bantu menegakkan agama Allah, pasti Allah juga akan bantu kamu. Tapi sekiranya kalau kita tidak bangun bantu agama Allah ini, bagaimana mungkin Allah
ingin bertemu dengan kita dan juga membantu kita. Mudah-mudahan dalam tazkirah yang dikasih ini memberikan kesedaran kepada diri saya dan juga jamaah sekalian untuk terus kita menghidupkan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW atau sunnahnya, dan dengan itu insya-Allah kita mudah-mudahan mendapat keselamatan bukan saja di dunia tapi di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbana amanna bima anzalta wa tabana ar-rasul faktubna ma'asy syahidin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum.